When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. I say uzoba neveki enomahlelo prophesy. Lena iveki esingena kuyo prophesy. Yonke iminyango ibivalekile ebomini bakho. Thank you so much for joining us, Abram Shiani. It's my name and I am your prophet. I hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Town Hall. That's where we are. It's powerful power. It is prophecy. People bafumana prophecy zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo. Abantu imali zabo bezibanjiwe. Abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo. Sibona abantu bencedakala. Sibona abantu bebegula bangene bethwele. Baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. Abantu base East London, abantu base Monti, ndinendaba ezimnandi ngoba ichawe lamachawe liza East London. Unfika kuhle mphulaphule ngomhla we-31st ka-August. It will be on a Monday. Kusukela Monday ukuyotsho nge-4th, which is on a Friday. Izobe izinsuku ezinhlanu. 5 days of power and prophecy. Nalapho sabe sinceda khona abantu ndibekele izandla ndiprofeta ndithandazela nje wonke umuntu ndinibizela emvuselelweni kudala nindifuna. Andifika kandigalelekile bantu base East London. Ngizabe ndilapha eGompo Hall starting on Monday ngo 3 o'clock until 5 o'clock emalanga mntasekhaya. Maniphumapho exactly ngo 5 uyotsho ngo 8 o'clock ngizabe ndilapha eMdantsane indoor sports center iveki yonke ndenza loo nto. 3 o'clock until 5 o'clock ndiseGompo Hall. 5 o'clock until 8 o'clock ndise-indoor sports center iveki yonke. Ngizabe ndilapho bantu basemonti. Silungiseleleni ichawe lamachawe lifikile apho niphathe izicelo zenu apho nizabe nisithatha khona yothandaza kanye nani ngizonibekela izandla. God bless you. Sidibane khona e-East London from the 31st until the 4th of September. God bless you. Langena ichawe emonti. Amen. God bless you, ichawe lamachawe. But I'm telling you, testimony says kalile ziyenzeka. Abantu bebeprofekile, bakhululekile, abantu bebengabangeli, bathola imisebenzi, abantu behambiswa nezilwane, bashiya izilwane zabo. Kunamabhadi, kunamashwa, nento zakho ezibotshiwe empilweni yakho, ngicela ukuthatha, ngizokuthatha, ngizokuthatha.
ucela ukukhulula into zakho uhanjiswa nesilwane uhamba nesimnyama unomgcwaliso ucela ukunceda wena this time around because ichawe lamachawe liza endaweni ekufutshane kanye nawe nenkonzo enamandla inkonzo yebhafu nalapho sikhapha khona into zakho ezibotshiwe nalapho sikhula khona imisebenzi nalapho sikhulisa khona inhlahla yakho register ngoba liza endaweni ekufutshane kanye nawe inkonzo enamandla inkonzo yebhafu ichawe lamachawe ufikile register now. God bless you. Senza njalo yokuhlala. God bless you. Can I prophesy? Matinise. Zoleka. I'm hearing a name like this. Matinise. Zoleka. Matinise. Nangu Tatu Mazovu. Awusibusisa umuntu omdala akuthi ngumazo. Zoleka Matinise. Kuwe lo mama. Siyasebenza nansi TV. Utheni wasewadom nansi TV. Can I prophesy? Mama nguzoleka. Tata. Nguzoleka. Tata. Kuwe uzoleka. Tata. Uthoma ndikuncede namhlanje. Ndincede tata. Uyafuna ndikuncede namhlanje ngoba wena uyasetyenzwa. And awusetyenzwa kude usetyenzwa ngabantu abalapha esitratweni. Njalo. Njengoba wena umdala ngandibona ugogo omane kuphosa ilindla apha eyadini yakho. Ulapha eHarare. Eyazi indawo yaseHarare? Ndiyayazi. Uhlala lapho wena? Ndihlala kwapha eHarare. Uhlala eHarare wena. Uhlala eHarare. Can I prophesy? You people are not right. Can I prophesy? Can I enter? Can I Google? Somebody say prophesy. Somebody say prophesy. Somebody say push. Chawe push. Uhlala kwaseHarare wena? Tata. Ngiyayibona nje indlu yakho ndingaya endlini yakho mama. Ipha esifletini. Ipha esifletini. Tata. Uyamazi unumber 76733. I'm saying 76733. Uyayazi le number? Yam. Inumber yakho leyo. Inumber yakho. Can I prophesy? You people are not ready for me. Can I prophesy? Can I enter? Can I Google? Somebody say prophesy. Inumber yakho leyo mama. Tata. Ngibona lo mama umane phosile lapha number 76733. Indlu yakho le. Uphosile indle lo muntu. Uphosela ngelindle. Ndincede tata. Ncede. Ndiphe ugadla abathakathi. Ndiphe ugadla abathakathi. Kusakwaziwana. Othakatha wena, uthakatha mna. Olwa nawe, ulwa nama. Igama lama uAbraham kaShiyane. Ngilichawe lamachawe. Ngibethinja kukhala umnikazi wayo. Ngilichawe lamachawe. Ngibethi isikhofa kukhala umeza. Ngilichawe lamachawe. Ngibambe igwirha ngokhokhokho. Ngilenyuse ngedonga. Ay. Somebody shout push, chawe push. Zoleka. Tata. Uwalo mama. Tata. Ndikunika le oil. Ugadla abathakathi lo. Umthambisa ngathathu ngemini. Ndikunikeza 7 days. Lento bebefuna yenzeke kuwe iza kwenzeka kubo. Somebody shout fire. Somebody shout fire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mama, Tata. ngithi njengomprofeti ukunikeza 7 days usebenzisa le oil. Lento bebefuna yenzeke ngoba bebefuna wena mawugule. Kodwa mna nje ndikunika le oil ndikunika 7 days. Within 7 days
ndibetha iintshaba zakho. Le nyoka bebeyithumele kuwe ndiyayirivesa, ndiyibuyisela emntwini wayo, ndiyibuyisela emntwini wayo. Can I prophesy? Le nyoka abakuthagatha ngayo mayitye bona, mayitye bona. Somebody shout fire, somebody shout fire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abantu base-East London, abantu base-Monti, ndinendaba ezimnandi ngoba icawe lamacawe liza e-East London. Unifika kuhle mphulaphule ngomhla we-31st ka-August. It will be on a Monday, kusukela Monday ukuyotsho nge-4th, which is on a Friday. Izobe izinsuku ezinhlanu, 5 days of power and prophecy. Nalapho sabe sinceda khona abantu, ndibekela izandla, ndiprofeta, ndithandazela nje wonke umuntu, ndinibizela emvuselelweni. Kudala nindifuna, andifika kandigalelekile bantu base-East London. Ndizabe ndilapha eGompo Hall starting on Monday ngo-3 o'clock until 5 o'clock emalanga mntasekhaya. Maniphuma apho exactly ngo-5 uyotsho ngo-8 o'clock ndizabe ndilapha eMdantsane e-Indoor Sports Center iveki yonke. Ndenza loo nto 3 o'clock until 5 o'clock ndiseGompo Hall, 5 o'clock until 8 o'clock ndise-Indoor Sports Center iveki yonke. Ndizawube ndilapho bantu baseMonti, zilungiseleleni icawe lamacawe lifikile apho, niphathe izicelo zenu apho nizawube ndizithatha khona yothandaza kanye nani, ndizonibekela izandla. God bless you. Sidibane khona e-East London from the 31st until the 4th of September. God bless you. Langena icawe eMonti. Amen. Kakhulu apho licawe lamacawe umprofeti wakho. Ndinekhombo ezinamandla, abantu abathi andinantlahla, abantu abathi into zam ziyachotha, abantu abathi into zam andiphumeleli. I feel ukuthi ndinesichefe, andithandeki ebantwini, abantu basuke bangandifuni, abantu basuke bangandicacelwa, ndinomgqwaliso, ndinesimnyama, ndikuphathele isepha neento zothambisa zentlahla zikaprofeti, ndikuphethele isepha yobulongwe neyenza amawololo ezimpilweni zabantu. Abantu basebenzise isepha zobulongwe zikamprofeti, icawe lamacawe, isepha zentlahla. Ndikunikeze ne-oil yentlahla, ndikunikeze netyiwa, into yokufutha. Wena mntu ongenantlahla, wena mntu onesimnyama, wena mntu othi into zam ziyachotha, order now, ndifowunele ngoku ngoba ndiyaposa everywhere apha eMzantsi Afrika, useJohannesburg, useDurban, usePhi, noba uphi na kwelo Mzantsi Afrika. Into zam zithatha only 3 days zifike kuwe. Order iintsebenzo zikamprofeti, sususa amashwa. Order iintsebenzo zikamprofeti, sususe lo mgqwaliso. Uzawucaceleka, uzawuthandeka, uzawuthandwa nangabantu. Order now apha. The numbers will appear on the screen. Ubesele uyafona, cela ungifowunele ngoku ndizithumele izinto zakho kwanamhlanje. God bless you. Bye bye. Kunabantu abaninji abahlutshwa kakhulu yinto yesilwane, abantu abangalaliyo ebusuku. Le nto iyakuhlukumeza. It's been years uhlukunyezwa yinto yesilwane, isilwane esihamba nawe, isilwane esilala nawe. Le nto iyazijika ifane nomuntu oyindoda ngelinye ixesha, ifane nomuntu omaziyo ngelinye ixesha, ifane nomuntu ongamaziyo. Uzihambile indawo ufuna ukuncedakala but awancedakala. Well, I've got good news for you. I've got ikhombo yokukunceda ukukulahlisa izilwane. Baninji bafikile benengxaki for years yesilwane, benengxaki for years yokuhlukunyezwa nokulalwa sisilwane. Well, ndinekhombo ngoku yebhubesi enamandla esasincede kakhulu abantu abaninji kwelo Mzantsi Afrika ukukulahlisa isilwane. Ngicela ungifowunele ngoku ndithethayo, ndikulungiselele noba uphi na kweli lo Mzantsi Afrika. Ikhombo zam zithatha only 3 days zifike kuwe. Order le khombo ngoku, inkhombo yesilwane sibiza ngoba yibhubesi, izokwazi into yobana ifike kuwe nawe utsho uphumle kule ngxaki yesilwane. God bless you. Usafona njalo. I'm waiting for your call.
Abantu abasoloko belekwa zintshaba, abantu abasoloko besithi khona abantu abasemveni kwam, Chawe ndifuna undincede ngento zokundiqinisa. Wona neendaba ezimnandi, ii-bracelets zikamprofethi. Abantu banxiba ii-bracelet zikamprofethi, nalapho ndiqinisa khona, nalapho ndithi xa ubabulisa babambe isandla, ngesi sandla sine-bracelet zikamprofethi. Ndifuna uqinisa wena so that iintshaba zakho zingabi nawo amandla wakho, kanti ke loo khombo it's available. Call me now ndikwazi ukuthumelela ii-bracelet zikamprofethi ngoku. Kuba bonke abantu abanengxaki nezimali, usebenza kanzima but imali yakho awuyiboni, usebenza kanzima kodwa imali yakho iphuma phakathi kwezandla, unamatyala, uze ubolile, awunanto okwazi ukuyikhomba. Ndineendaba ezimnandi zokubana ndinekhombo estrong, khombo enamandla neseyinceda abantu abaninji kwalelo Mzantsi Afrika. Ndibizwa into yokubana yimvula yemali, ndibizwa into yokubana kuqhophoza ezimalini. Order that khombo, ndicela undifowunele ngoku ndikuthumelele, ngoba baninji sibancedile benengxaki namatyala, benengxaki nemali engahlaliyo, benengxaki nemali evele iphume phakathi kwezandla. Sibancedile, bakhululekile. Ngicela unceda wena, ndifowunele ngoku and order this khombo ebizwa into yobana uqhophoza ezimalini. Nawe utsho uqhophoze uyibone imali yakho isebenzele kanzima. Litshawe lamatshawe. God bless you. Usafuna, I'm waiting for your call. God bless you. Amen. Can I prophesy? Can I prophesy? Wait. Yolanda. Nomzamo. Go along. Come man, come here. Landela ngoya wokufa. She's stuck. Nomzamo. Mono. Go along, Nomzamo. Wait. Oyiki ngizokunceda. I'm seeing your life being stuck. Bheka phambili. Okay, ndiyakufa. Yandiva? Ndiyakufa. Wamba nobani? Thabisa. Ubuthabisa azomnceda. Wako wena mama. Mntaka bani? A cousin brother wa. Come here. Bamthakathile lo mntwana. Kwenzekani kuye? Wavela akakwazi uthetha keva kuba esenjena nangoku. Ngiyifa lento. Wavele akakwazi ukuthini ukuthetha. Akeva. Nimbona ngathi nje kunzima ukuthetha. That's why ngicela omnye umuntu. Akeva. Yenzeke nini lento? Yenzeke kulonyaka ungapha kaliphele before kuswele. Wena uvele ngathi uyafika apha. Yenzeke kulonyaka ungapha kalupheleyo before kuswele kutatakhe. Kulonyaka ungapha kwalupheleyo wavele ingxaki yaziphi? Yenzeke kulonyaka kupheleyo. Andiyazi kathi indawo. Kulonyaka ungapha kwalupheleyo. Ewe tata. Hey. KwakungoJanuary. The14. KwakungoJanuary nge-14. 14 kaJanuary. Wabona into engabonwayo. Wabona into etheni? Ukuyibona ubona into ongafanelanga uyayibona but uyibona immediately. Okay, mamela nangu umcuphi. Uma isikole sifikile sizorobha sibona ukuthi wena uyasazi senzani? Siyakubulala ngenxa ibasicima ntoni i-evidence anjalo namagqwirha. Once afike umbone engafanelanga ba utheni umbonile nabo bayakubulala bakuvale uba ungakwazi ukuthini uthetha ungakwazi ukuthini ukuva so that yonke into oyithethayo ingathathwa serious. Bamsebenza lo yazi bamthakathephi. Yes, uyamazi bamthakathephi. Uyafuna umazi lo muntu umthakathelo mntana. Ewe ngiyafuna ukumazi. Oh ndilichawe lamachawe. Ndilichawe lamachawe. Ndilichawe lamachawe. Ndilichawe lamachawe. Bendithi ndilichawe lamachawe. Namhlanje kuza kwaziwana. Ndilichawe lamachawe. Namhlanje into yomntu izawubuyela emntwini wayo. Ndilichawe lamachawe. Igwirha lithakatha wena. Leveki ayuzuphela lisaphila. Somebody shout hallelujah. Hey, Amel. Ndiyahamba
ndingena ku-N2 mandingena ku-N2 ndizama ukhangela eligqwirha lithakathela umntana baliphi ndiyalikhangela mandingena ku-N2 ndihamba ndifika kwindawo apho bonke abantu bamisa khona bahamba ngeteksi apho abantu bafike bayothenga ixhego khona yintoni leyo iBeaufort West niyayazi iBeaufort West ewe tata niyazi kulo njani mamakhe. kulo mamakhe kulo mamakhe kulo mamakhe kulo mamakhe kulo mamakhe kulo ma can I prophesy can I prophesy can I enter can I Google somebody say prophesy somebody say prophesy somebody say push chawe push eBeaufort West kulo mamakhe Ukumamakhe. kulo mamakhe Kulo mamakhe. ndibona eli gqwirha liphaya eBeaufort West wabona lo mthakathi wathatha umgubo niyambona umgubo ayingomgubo nje ubona umuntu xa bebase emangcwabeni athatha uthuthu amvuthele ngayo bamvuthela ngothuthu yandiva Yakuva tata. bamvuthela ngantoni Ngothuthu tata. hayi yena yedwa somebody say deeper somebody say deeper somebody say deeper I'm hearing a name like Luthando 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 bani uLuthando Uluthando nyana wakhe tata. uLuthando ngunyana wakhe uLuthando ngunyana can I prophesy can I enter somebody say prophesy kuthiwa xa ndizamnceda maningamshiyi unyana wakhe ngoba unyana wakhe naye same WhatsApp group Injalo tata. Injalo tata. yena nonyana khe same WhatsApp unyana khe bamgqiba kudala Ewe tata injalo. Injalo. unyana tata. khe uyanxila Ewe tata. mamela ke unyana khe naye bamvuthele ngalomgubo but yena nje bamvuthela bamnika umkhonto kwathiwa makaleke umama wakhe ngomkhonto ambulala Injalo tata. ntona enjalo thetha nami kwenzekani kulo mntana lo mntana kuthiwa makabulala abazali bakhe Into eyenzekayo kuLuthando tata bekade ngumntana esikolo safumanisa into yokubana ngabani uyasela uyatshaya. Into ayenzayo ngoku bekade banetshiki kumama kapha ngoDisemba ke mna kuyandoyika ukuba ndixelela amehlo. umane banetshika apha kumamakhe Ewe. enze ntoni thetha nami Ngoku xa fika eBeaufort West ufika wabetha umakhulu wakhe. hayi bo wafika wabetha umakhulu wakhe Bekuthe umakhulu wakhe wathatha yonke imali yakhe yegrant. lo mntana unikwe umkhonto kwathiwa makabethe abulale kwanto efemelini ndilithini eligqwirha ndilithini eligqwirha ndilithini eligqwirha kukhona abathi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo ingathi kukho abantu abathi bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo Nkosi kakhulu mphulaphuli ndifuna ulungise iglasi yakho yamanzi. I don't know bangapha abantu esiye sathi mabalungise amanzi wabo before sibe le nkqubo siyayisonga iyaphela ube neglasi yakho yamanzi ngoba ndifuna ukuwabusisa la manzi uzokwazi into yokubana uwasele. Amanye ingaba yi-1 litre okanye ibe yi-2 litre yamanzi ozawuhlamba ngawo amanye uchele ngawo apha ekhaya. Baninji abantu abasebenzise amanzi nomprofeti ewabusisa kwenzeka imihlola kwenzeka imimangaliso nawe
nawe prepare your glass of water kwenzela ubani ukwazi ukuwabusisa uwasele, amanye ukwazi ukubani uhlambe ngawo, amanye uchele ngawo, in Jesus name. Father, in the name which is above every name, the name of Jesus Christ, ngiyawabusisa lamanzi in the name of Jesus. I turn this water into being the blood of Jesus. Kabe wasela mayibele igazi lakho abe kuphila kubo ngaphakathi in the mighty name of Jesus. Abe chela behlamba ngawo, makubaleke imigqwaliso, makubaleke isimnyama, makubaleke imimoya emdaka, in Jesus name. Amen. Ngasela mphulaphuli nawo amanzi wakho. God bless you.